Taoh ksung kaukma pho ong ha. Akhe ksung kaukma khe skang phuh wo chini Bru rao tuiphang ong tongmo. Akhe Tripura Rajmala bai khe ye Ditiyo Lohor, Tritiyo Lohor, boro wo Bru ni mmung bsaoh khe ong ye tongmo. Buktui buktui zaga mai sai, abo dei ma rao no chung nailai na. Mami khe raisa chini tei paitheh han jora wo nang skip khe ya man khe nailai di. Nang ni baoh panda wo bangma brouh le nuhpaimo pho mai ou, are pho nuh yama pho tongmai ou. Are ong bai bo no srai srai khe taha ang siri ni mchum se. Are ong bai nang bo skip khe ya man paitheh ha jora wo nai di. Akhe nang bai channel no kta ong khe nang subscribe khe lai di. Akhe share khe ye nang khruh di. Akhe joto suh taoh wo views ong tongnai rao no ang tre aini khaphang ni khakchangmo yaphaihphi ou. Muri toima ni kau no boro wo lasing ye salthang muri toi no lasing ye Bru rao king le bai mung le tuiphang khe ha tui tongmo ni kaukma no ro se omo tong ou. Bosi saisiba wo, akhe 590, akhe tre 953. Taoh wo Bangla ha ni Bandarban rao lasing ye Kaslong hingmo kma hingmo joto no lasing ye se boro kaukma soi yagmo rao tongphi ou. Akhe bo map bo khe Reang Desh Bru ha hing soi yagmo tongphi ou. Bo map khe Tripura Rajmala ni second lohor se. Akhe boro bo chung joto choungsao ye naima tong ou. Bo map ni sahka wo khe Tripura rajyo hing yagphi ou. Abo map ni bsing yo khe Bru ha Reang Desh hing soi yagmo tongphi ou. Bo kchaoh khe khemo bo ni bsing yo nang nai di. Rangamati ba Parbotyo Chottogram ba Reang Desh boro soi yagmo tongphi ou. Akhe bo Tritiyo lohor wo nai di. Tritiyo lohor wo khe bsing yo khe Reang Desh hing tongphi ou, abo khe Omorpur rao, abo sam sam rao wo tongpai ou. Tre bangma rao Koilasor kma kma soi yagmo rao tongphi ou, Kaslong, Aslong, hing khe abo ni por ongphi ye Kaslong hing ye naima toima samo Reang hing ye keha tongphi ou, akhe jangtola khe Chottogram hing ye bo tongphi ou. Bo Tritiyo lohor wo khe Lusai pahar rao ong thanngphai ha, bo ni skang wo le chung nuh ya. Akhe Tripura Rajmala ni ditiyo tribek Tripura Rajyo Manchitro hingmo zaga wo pho nai di, bo Rangamati ba Reang hing ye desh hing ye tong ou.